Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumih fid darain amin. Kemudian dan air yang mutanajjis itu juga, dan air yang mutanajjis yaitu air yang kurang daripada 2 qolah dimasuki najis ke dalamnya, sama ada ia berubah rasanya atau warnanya atau baunya atau warnanya atau tiada berubah, maka air itu najis jua hukumnya. Nah, kemudian kita malam ini pulang memandir air mutanajjis. Mutanajjis itu air, artinya air yang kena najis, maka disebut mutanajjis. Barangkali asalnya air itu toher, barangkali asalnya banyu itu toher mutoher. Nah, ketika keguguran najis, maka air yang suci itu berubah menjadi mutanajis. Atau banyu nang tahur itu ya tahir mutahhir, berubah menjadi mutanajis. Jadi air mutanajis itu apa, Guru? Air yang kena najis. Berarti asalnya apa teh? Asalnya suci. Berarti asalnya apa tuh? Asalnya suci dan mensucikan. Oleh karena itu, air mutanajis itu sifatnya 2. Air mutanajis itu sifatnya 2. 1, sifatnya gairu toher. Bisakah mencatat mutanajis? Jadi air mutanajis itu pecahkan 2. Nomor 1, gairu toher, banyunya kada suci. Kalau banyu mustakmal semalam suci, sekalipun kada kawa mensuciakan, kada kawa beudu, kada kawa membersihi najis karena inya banyu mustakmal. Cuma kalau diminum boleh karena air mustakmal. Kalau banyu mutanajis nih Bu, untungnya wayahrumu syurbu ma'in mutanajjisin, haram meminum banyu mutanajis. Jadi haram gitu. Jadi banyu nang kana najis itu kada boleh diminum, kada boleh diminum. Jadi banyu mutanajis kada boleh diminum, haram hukumnya. Jadi nang hadir di sini baik lalakian, lebih-lebih lagi babinian. Dangarakan ulun hendak maulah banyu, lah ngatakan cara maulah banyu kopi kah, teh kah, susu kah. Lah nggih ulun pasan pian mun hendak maulah banyu dahulu akan gula. Paham? Imbah gula hanyar masukakan banyu. Tasarahai lagi hendak teh culup kah, hendak kopi jahanam kah. Ada bercampur banyu dingin kopi jahanam tuh. Nah, dinta tasarah aja lagi tak. Asal usahakan dahulu akan gula. Pian munya mau berdahulu banyu, ya kah? Lalu pian buat gula. Nah, di dalam gula itu ada samut mati kah? Ada samut mati. Samut mati itu bangkai kada? Kullu maitatin najisun. Setiap bangkai hukumnya najis. Asal jangan bangkai belalang aja, asal jangan bangkai iwak aja, asal jangan bangkai manusia aja. Paham ya kalau? Pokoknya setiap bangkai najis, lalu pian tajunakan ke banyu, selesai. Ini tata cucuk laki penguliran beribadah apa bini
meminum makan laki apa banyu mutanajis. Jadi ulun ulang. Banyu mutanajis sifatnya dua. Satu gairul toher, dua gairu mutoher. Sudah paham? Yang pertama dulu. Yang pertama gairu toher. Banyu mutanajis itu dirinya kada suci. Berarti punya dirinya kada suci, yahrumu surbuhu, haram meminum banyu nang kana najis. Mudahan paham. Kita guru punya diminum makan ka itik emang ka ayam, kada bapak. Nya kada mukalap juga. Ame kala ada apa tuh boleh aja kita ke binatang tak. Kalau ka manusia kada boleh. Hukumnya haram. Mudahan paham insyaallah. Kita jaga-jaga banget kita ada bebinian menjarang pucuk gumbili, menjarang pucuk gumbili. Imbah itu lalu manuka patis bawang putih, bawang habang, lumbuk, lalu dipirik kecubit. Apa berhutang juga bang di warung beri maras hidup. Pinta sekalinya waktu mencubit, pas sekalinya anak bekami tabuat ke dalam cubit. Ma ayam dah. Apa kacangnya berhutang? Patis berhutang, bawang putih, bawang habang berhutang, lumbuk berhutang. Kayak apa tuh? Buang. Jangan diulah cacap-cacap. Pucuk gumbili jangan. Jangan laki nyamannya lejer. Nah, jangan itu buang. Jadi haram, wayahrumu haram. Jadi kada boleh dimakan, kada boleh diminum karena najis. Mudahan paham. Babinian pasan lagi babinian nang di dapur. Pian punya menukar hintalo ayam kah hintalo itik kalah. Tolong hintalo ayam hintalo itiknya dibasuh. Jangan kada sing basuhan. Kaina pian maulah mata sapi atau handak bededer. Kaina dicatok dirinjing. Nah, sekalinya kerongkongnya itu tajun ke minyak atau kerongkong nang betah itik masih. Nang betah itik gugur ke cibuk ke piring. Apa sudah beririp bawang putih, bawang habang? Sudah dikucak-kucak macam itu. Itu najis minyaknya. Itu di kitab tuh. Jadi beruntungnya sekali lagi munya menukar hintalonya dibasuh. Jadi munya dibasuh aman dari najis, tak cabur lawan kerongkongnya kada apa-apa lagi. Kita khawatir di kerongkong hintalo itu, di hintalo itik hintalo ayam itu ada kotorannya. Pian punya apik biar bersih juga lihatannya. Punya kawa kada salah dibasuh tuh. Nah, dinta paham buntung lah. Jadi sekali lagi hati-hati tuh. Hati-hati benar, jaga-jaga banget. Hati jaga. Cucuk orang-orang bahari itulah ulun melihat dapur orang bahari, dapur orang bahari itu di atas dapur itu pakai tampirai, pakai hampang. Tahu juga di tampirai lo hampang. Cucuk kayak beuling udah tahu. Orang bahari nyambat lalangitan. Supaya apa? Supaya jangan gugur tahi cacat. Bahkan orang bahari itu yang nomor 1 rumah di Pelapuni, kamar tamu dudi, kamar guring dudi, yang pemulaan di Pelapuni apa nah? Biar pelapon plastik tempat makan padu, dapur, ngintu bedehulu nang di Pelapuni. Kalau wae kena rahatan besusurong makanan ya kala. Nggih. Menggangan sayur bening, menggangan sayur karoh, nya bening tuh karoh kawannya. Sekalinya gugur tahi cacak, menggeling di sayur bening betatai waloh, buang, najis tuh, buang. Mudahan paham.
cucuk orang bahari itu nah rinjing aja malam tuh ditukupi. Ini kada betukup pundukan menggeling hadangan. Tikus menggeling ada hadangan kada. Itu bahari waktu mau mondok bahari kada tutupi lawan panci. Sakalinya kaya ay hadangan di dalam panci. Tikus mati. Random inya. Hen bu untung. Najis tuh minyak tuh. Najis tuh. Nah, jadi uli karena itu jaga-jaga bukan apik-apik, buntongnya apik-apik. Jadi orang bahari itu gayung biskom tuh betukup. Nang nyata dulu di taklimul muta'alim di antara amalan mendatangkan rejeki itu wadah-wadah itu ditukupi. Ditukupi kita karena kada tahu napa nang tabuat nang tatajun itu nah. Nah itu orang bahari itu dintu gitu ta. Nah mudahan kita afik lah masalah najis nih hati-hati banget. Hati-hati banget najis nih. Itu tuh munya taka parut haram tadi teh. Nah, yang kedua pulang. Yang kedua mutanajis itu sifatnya gairu mutahhir. Oleh karena itu di dalam kitab pulang wayahrumu at-tuhru biha. Wayahrumu at-tuhru bihi. Haram bersuci dengan itu banyu mutanajis. Ini banyunya mutanajis lalu kita uduakan haram. Ini banyunya mutanajis lalu kita mandii haram. Ini banyunya mutanajis lalu kita kubui basuh bahira bakami haram. Jadi haram diminum, haram dipakai bersuci. Karena mutanajis itu sifatnya dua, gairu tahir berarti haram diminum, yang kedua gairu mutahhir berarti haram dipakai baudu. Mudahan tahu di najis. Di banyak orang ada tahu di najis, terutama tadi maulah banyu teh, banyu kopi, banyu susu gitu. Nah ini sekadar tambahan bebinian naik. Maulah banyu kopi teh susu dahulu akan apa tadi? Gula, hanyar banyu, hanyar teh atau kopi. Nah maharunya itu, maharu lawan sindok itu nang langkar itu putarnya putar kiri, kada putar kanan, putar kiri. Nah sama ini putar kiri. Nah kayak orang tawaf putar kiri sama itu. Apa guru ada khasiatnya? Insya Allah ada khasiatnya. Itu tuh putar kiri itu nah. Sindok aja berputar lah. Jangan anunya begana di itu nah itu jangan itu takutan melihat laki itu anu cangkirnya nu begoyang sindoknya begana wah itu dahsyat itu teh mudahan kada paham itu nah sudah jadi air yang mutanajis itu yaitu air yang kurang dari 2 kulah dinta nyakaina sama ini banyu mutanajis itu jer nau'ani ada 2, ada maun kalil, ada maun kathir. Ini kayaknya musanib mendahulukan banyu sedikit dulu. Kisah banyu mutanajis cuma sedikit. Kaina ada kena banyu nang banyak mutanajis. Nah jadi jer air yang mutanajis itu yaitu air yang kurang dari 2 kulah. Berarti kurang daripada 216 liter. Nang kayak banyu digayung di biskum mailah. Nah dimasuki najis ke dalamnya sama ada berubah rasanya si banyu toh atau baunya atau warnanya atau tiada berubah garisi tiada berubah maka air itu najis jua hukumnya. Artinya sama ini bontang banyu sedikit lalu keguguran najis berubah kada berubah hukumnya najis. Berubah kah? Kada berubah kah? Tagayur kah? Kada tagayur kah? Tetap hukumnya mutlak hukumnya najis. Ini banyak. Lalu gugur tahi cacak, di dalamnya ada tahi cacak, selesai. Jangan disayangi lagi, buang.
Guru aja mubazir, itu lain harta. Lain harta. Nah, nggih, kan haram kalau diminum. Nah, jadi oleh karena itu kita mazhab kita Imam Syafi'i banyu sedikit itu berbeda dengan banyu banyak. Kalau banyu sedikit keguguran najis, tahi cacak, tahi teke, berubah kada berubah? Berubah kada berubah? Mutlak najis. Apalagi berubah? Kada berubah aja najis. Sama itu hukum fikih. Nah, beda dengan Imam Malik. Ulun sengaja berkisah malam ini karena di kitab di juri, kitab Fathul Mu'in ada pang dua jadi sambat Imam Malik diletak. Nah, di dalam kitab bajuri, kitab Fathul Mu'in, kitab fikih kita Syafi'i, itu mazhab Imam Malik itu ternyata banyu sedikit itu tidak berbeda dengan banyu banyak. Paham? Sedikit kah? Banyak kah? Selama kada berubah inya suci. Munya sudah berubah hanya najis. Nah, berarti banyu sedikit itu keguguran tahi cacak. Cuma kada berubah. Mazhab Malikin apa? Suci. Mazhab Syafi'i apa? Najis. Ingatakanlah kita Syafi'i. Kita Syafi'i. Nah, mengapa jadi ulun berkisah itu? Ada namanya darurat. Si darurat ini menghantarkan kita taklid kepada mazhab Imam Malik. Apa contoh darurat? Ada orang pengantinan. Sebelum pengantinan biasanya ada orang bermula-mula katanya. Bermula-mula lah. Pengantinan hari Ahad. Hari Jumat lawan Sabtu tuh abut sudah. Apa ngarannya orang menyebut? Apanya? Apaan? Apa ya? Uduk gawi. Uduk gawi. Kalau kami hulu sungai menyambat bermula. Kalau pian menyambat apa tadi? Duduk gawi. Oh, berarti kan berdirinya lah. Duduk gawi. Ada yang manu nyior, ada yang memarut nyior ya kala. Nah, dinta bermula-mula. Biasanya dengan humbut, dengan waluh rajin. Iwaknya iwak karing. Wih, lapar lo. Lapar belum makan isan apa? Mendengar nang iwak karing betanak gitu. Ada betah. Lalu mengawah nang humbut nyior nang gangan waluh tadi sekawahan. Sakalinya waktu mengawah itu gugur tahi cacak. Wassalam. Gugur tahi cacak. Kayak apa tak? Sama ini aja pasan ulun buang tahi cacaknya. Berdiam aja. Cel, berdiam aja cel. Berdiam. Jangan pengumuman di masjid. Jangan pengumuman di pengantin. Jadi buang tahi cacaknya artinya umpat mazhab Imam Malik. Mudahan paham insyaallah gitu. Ingatakan nang mangawah lah. Munya nang sapanci apalagi samangkuk. Jangan umpat mazhab Imam Malik. Paham ya lo buntung? Nah, jadi umpat mazhab Imam Malik itu apabila munya dibuang. Kayak apa kita? Nyiur berapa nyiur, waluh berapa waluh, humbut. Apa humbutnya menabang? Ada gegampangan. Jadi inadina itu wasiah. Agama itu luas. Ikhtilaful ummah rahmah. Perbeda pendapat itu rahmat. Kita ke Makkah aja umpat kawal tagatuk bebinian kada batal. Karena terkadang Arab Pakistan, Arab India tuh punya tawaf, inya kada pakai kaos. Batis kita tuh dilincahinya. Tahu juga dilincai, dijejaknya. Batal kalau dah Imam Syafi'i sahwat kada sahwat jangan tagatuk gin batal. Kada kawa darurat kita di situ.
Mudahan paham. Nah dinta. Jadi sengaja ulun, mengapa ulun tadi ada menyambat seandainya ada kasus. Cuma pasan ulun munya sapanciha, munya samangkukha, jangan umpat mazhab Imam Malik. Kita mazhab Imam Syafi'i. Kita belajar hadis. Di dalam hadis mengapa Imam Syafi'i menjadikan dalil banyak sedikit keguguran najis berubah kada berubah najis. Dua dalilnya. Satu, gulugul kalbijar, anjing itu menjilat banyu. Jadi ujar Nabi Muhammad buang banyunya. Nah berarti dalil menunjukkan kan anjing menjilat ke banyu itu kira-kira berubah kada berubah. Nah sebuting dan dalil Imam Syafi'i berarti menunjukkan dalil banyu itu berubah kada berubah berarti punya dijilat anjing selesai. Imam Syafi'i itu pintar, Imam Syafi'i itu alim, Imam Syafi'i itu tahu di dalil, sidin mujtahid, tahu di Quran, di hadis gitu nah. Gitu. Yang kedua kita belajar hadis nih. Artinya kita membela mazhab Imam Syafi'i karena kita Syafi'i. Yang kedua, hadis yang kedua, dalil Imam Syafi'i, dalilnya apa? Dalil yang kedua, basuh tangan sebelum menculup banyu. Jadi karena kita kada tahu tangannya di mana malam tadi. Beher, begagap, betangkap-tangkap, begaru, rakos burit, bebunyi, ada kegempangan. Garu pertama inak, garu kedua takuyayak, garu ketiga linak, garu keempat takuriak. Pade. Nah jadi oleh karena itu jangan langsung culap. Karena najis banyunya berubah kada berubah najis. Itulah dalil Imam Syafi'i. Inta, mudahan paham insyaallah. Insyaallah paham. Tidak ada mujtahid, tidak ada imam mujtahid yang paling apik kecuali imam kita Syafi'i. Oleh karena itu wali-wali kutub, ulama-ulama sufi itu banyak yang bermazhab Imam, karena Imam Syafi'i itu apik luar biasa. Tagatuk bini aja batal, keguguran najis saja banyak sedikit berubah kada berubah najis. Imam Syafi'i ini apik, benar Syafi'i apik. Imam Syafi'i ini apik. Farik bainal jawas wal wara, bedakan mana bulih mana apik wara. Ya kah? Al fikih ala sabilil jawas, wat tasawuf ala sabilil wara wal ihtiyat. Al fikih ala sabilil fatwa, wat tasawuf ala sabilil taqwa. Jadi Imam Syafi'i itu sidin fikih, sidin bercampur tasawuf, fikih sidin bercampur ihtiyat, fikih sidin bercampur wara. Jadi orang ahli wara, orang sufi itu cocok umpat mazhab Imam Syafi'i. Nah, imam kita Syafi'i. Jadi di antara keistimewaan Imam Syafi'i atau karamat Imam Syafi'i, banyak orang yang wali-wali kutub bermazhab Imam Syafi'i. Kita alhamdulillah bersyukur, kita Indonesia, kita Banjar, mazhab kita Imam Syafi'i. Subuh bakunut kalau buntang? Nah iya tak. Subuh bakunut. Yang lucu tuh masjid Syafi'i, cuma subuhnya kada bakunut. Ah itu masjid tuh aneh tuh. Gitu tak. Nah kemudian pulang sambungannya nah. Mananya? Dan jika berubah air itu kah? Dan jika berubah lain kah? Ke atas kah? Oh tak ke bawah ulan, atas akan saya ikat. Dan jika ada air itu dua kulah. Nah, banyaklah nya air mutanajis itu nauani. Air mutanajis itu kismani, ada maun kalil, ada maun kathir, ada banyu sedikit, ada banyu banyak. Kalau banyu sedikit berubah, ada berubah najis, jangan dipakai.
jangan diuduakan, jangan diminum. Paham ya? Nah, ini banyu banyak pulang. Nah, yang kedua nah. Dan jika ada air itu 2 kulah, berarti banyak nih. Atau lebih pada 2 kulah, maka masuk ke dalamnya najis. Ya kah? Maka ditilik. Ditilik itu apa? Ditiring-tiring, dilihat-lihat. Jika tiada ada ia berubah, kada berubah, maka air itu suci mensucikan jua. Nah, berarti tiring berubah kada berubah, munya berubah, warnanya, baunya, rasanya, berarti mutanajis. Berarti munya kada berubah, berarti suci. Han hebatnya banyu banyak nih lah. Banyu banyak nih kuat bang, kuat banyu banyak nih kuat inya. Jadi munya keguguran najis di banyu banyak selama kada berubah inya kada najis. Gitu tak. Ada bahari kejadian di hulu sungai. Bahari kan masjid itu anu pauduan itu kada bekeran bahari pakai kolam. Ya lah, nang yang tadudi-dudi nih aja yang pakai keran bahari dasar. Wah, kulam tuh yang dingin banyunya, apalagi kulam orang bahari. Dari batu, dari samin, dari gitu. Rupanya orang gila betakai di situ. Astagfirullahaladzim. Orang gila tak. Jadi guru kayak apa gitu tak? Asal lama kulamnya kada berubah aja, suci. Yang penting asal jangan tetangguk gitu aja. Paham juga kata tetangguk? Mandi di sungai, bulik pada sungai, ikan bekantut kejar, kena tolak kawan ikan bekantut jurang kan gede. Apa aja baut atahi salaman, sekalinya sesingot tak cocok tahe. Astagfirullahaladzim gitu tuh lah. Rupanya timbul benyalam tuh, rupanya tak cocok di sini nah. Punya percaya kisah tuh hungang. Buang anunya, yang kotorannya buang kotorannya. Jadi selama kada tagayur, selama itu suci. Nah, lalu ada hukum biabi dengan biaka. Dengarkan ulun malam ini. Nggih. Hukum buang air besar, garis mereng buang air kecil. Bahir kami selesai. Mengada paham biaka biabi itu. Nggih. Sama ini. Imam kita Nawawi menjelaskan di dalam kitab fikih kita Syafi'i, apabila orang tuh bakameh, apalagi bahira, kan kameh najis, itae najis, ita itu ya tahe, najis. Lalu bakameh di banyu sedikit, dengarkan ulan, banyu yang kurang 2 kulah, mengalir kada mengalir, dengarkan ulan, mengalir kada mengalir, rakit atau jari, ya kah? Mengalir kada mengalir, cuma banyunya kurang dari 2 kulah, itu hukum bakameh di situ haram. Kalau Imam Rafi'i makruh, Imam Nawawi haram. Apa alasan haram? Idha'atul mal, jadi kitab tuh membuang-buang harta. Karena banyu ini kan kawa diminum, banyu tuh kawa betetapas, banyu tuh kawa bemasak, lalu dikamihilah. Kedua kalau tuh sama idaatul mal. Jadi ulun pasan pian hadir umpama pian membawa anak pian membawa anak pian, ternyata di tengah lorong hendak bekami mencari masjidnya deda jauh. Ya Allah. Lalu singgah bekami, di mana bekami? Itu yang di kiri kanan jalan tuh apa ngarannya? Got solokan. Jangan bekami di situ. Yang maras tuh kena petugas kebersihan, apa bau hancing.
Inta tahi salinya maras orang. Itu kalau pendapat Imam Nawawi haram, Imam Rafi'i makruh. Jadi jangan bakami di mana? Di got, di selokan, itu kan aliran banyu itu tak. Apalagi banyunya tagana. Paham ya lah? Nah, itu tak. Jadi guru ke mana bakami? Ke anu ke tanah aja. Jangan berarti yang listrik. Kalau ku satrum, bakami langsung. Paham ya lah? Nah, itu tak. Bahari. Wah ini alhamdulillah masjid langgar bagus-bagus isinya. Sampai kamar mandi ada wah ini. Wah ini syukur banget. Bahari munya naik motor taksi kol tuh, munya hendak bekami itu singgah beberang aja. Ya kalau ya nang higa pohon pisang. Itu tak mete supir bekami umpat dia bekami. Berdirian 3-4 ada nama ngorek, oh ya salah kiblat jar. Besusun kalau kayak sap gitu nah. Ada nang gedang pisang orang di kami. Imbah tuntung salingnya daun pisang orang pulang di saking kadawaranya tuh. Apabila bepadah mengambil daun pisang orang. Tuh supir bahari sampai ya bayi di supir. Punya singgah kadang ngaruan. Kemudian mendengar supir mengaji. Nah, untunglah. Nah, yang kedua ulang, dengarkan ulang. Bahira garis miring bakami di banyu banyak. Ini kisah banyak ulang. Nah, apabila banyunya kada mengalir, dengarkan ulang. Banyunya kada mengalir. Contoh, bahira di sungai. Cuma sungainya takana surut. Biasanya kalau surut rajin landas kada landas rajin gana-gana aja nya banyu. Cuma dua kulah nya kan panjang. Inta hukum bahira di sungai nang banyunya kada mengalir hukumnya makruh itu kada haram lah. Inta kena sarikan orang di pinggir sungai makruh ja. Han ulun buatakan ja sudah. Gitu kena dimu orang. Makruh ja. Kada haram makruh ja. Mengapa jadi makruh guru? Mengapa jadi makruh? Karena jijik kalihatan najis. Nya kada larut kalau yang maras itu kawan nang tadudi bahira. Maitihi di jamban, 5 himpel. Paksa menggimbur. Nah itu dulu. Itu dulu. Nya kada larut, Bang. Pian jangan tahi buntong Ampun maaf bagi tahi malam ini. Ibulik nih kawa juga makanan udah tan. Nggih, jangan pian munya batuk lalu beludah atau maos hingos. Itu jangan beludah dengan memawas hingus tuh ke dinding atau ke jalan nang kira-kira dilihat orang. Paham buntong? Karena orang melihat napa yo hi gitu nah. Itu yang mau ulah makruh nang jadi kayak apa guru? Itu tuh ulun sanang di mobil tuh ada tisu tuh. Jadi munya hendak beluda memawas hingus pakai tisu. Kan kada kelihatan nya hanyar dibuang ke jalan. Kada mungkin juga akan membuka napa ngini jer. Ada bekal gitu tuh membuka gitu. Paham ya lah? Pokoknya jangan kelihatan gitu nah, jangan kelihatan. Jadi yang kotor tuh jangan kucing aja bahira tahinya di hidup jangan bungul pada kucing. Beludah jangan beberang. Mau kada ini bujur. Mau hingus jangan beberang. Dinto tuh bahira di sungai nang sungai kada mengalir makruh tuh. Kada haram kada, Bang. Cuma orang tadudi kena melihat jijik. Sudah paham? Itu yang kada mengalir. Guru mengalir, Bang. Nah, kalau mengalir boleh. Nah, tak kuring dia orang di sungai. Karena punya mengalir kan larut. Kenapa Pak?
Kada makruh. Boleh bener. Karena inya larut. Kada dikibur gennya larutnya. Pinta. Saya kan jamban sebelah ulang larutnya. Larutnya. Nah, kada apa-apa tak. Nah, cuma ada ulama mau ulah istisna inggi sekalipun mengalir, apalagi kada mengalir, makruh jer bahira itu di sungai ketika malam hari. Malam hari itu makruh. Ulun kada tahu mengapa alasannya lah, mengapa ulama itu memakruhkan. Ini barangkalinya ada 3 perkara. Barangkalinya nomor 1, barangkalinya mengapa yuk kada diberiakan bahira bakameh di batang sungai ketika malam. Nomor 1, barangkalinya karena malam itu jar banyu itu makwal jin. Makwal jin itu tempat guringnya jin. Itu tak, guringnya jin. Jadi ada kejadian, cuma itu di danau, di daerah danau, sedang memasang apa tuh, tamburu, memasang luka, entah memasang kabam, tahu juga di kabam, luka tamburu kabam, udah tahu juga li, itu tak. Rupanya takamihi rumah orang. Nah, kediaman orang. Jadi waktu bulik itu jar kamaluan tuh bangkak. Jadi rupanya dikacaknya. Nah, jadi beganal bangkak bang, mati, pecah mati. Gitu tak. Rupanya sarik bebuhan. Kita percaya jin tuh percayalah. Gitu percaya. Ulun bisa ceramah di daerah Kota Baru tuh. Bahkan ada kisah-kisah orang Kota Baru itu gunung itu di daerah situ dasar padang jin. Nah, apa ngarannya yo? Gunung sarang jin, sarang jana. Ngarannya gin sarang jin, sarang jana. Jadi sarang jin. Itu kan sarang jin. Ulun bisa lagi ceramah ke arah Margasari. Di Margasari itu cerita-cerita orang Margasari bang, itulah di Margasari itu orang jar kadewani masuk daerah situ malah langit nonton. Ada juga model kayak satu wilayah ngapa ngarannya Pulau Kadap ngarannya di daerah Margasari itu punya masuk ke situ punya kada ingat tuh bisa kada kau beli itu tuh. Nah, di hulu sungai kami ada juga ngarannya Danau Cermin. Kita Danau Cermin, ada warga kita sampai sekarang kada bulik. Kada bulik. Kurut nazilah dah. Baca cari orang sudah. Jokongnya kada dah bisa. Jadi dia orang sok kawin orang sebelah. Jadi kita percaya jin tuh percaya. Jin tuh kita percaya. Nah, jadi oleh karena itu, mengapa jadi kada dimakruhkan satu makwal jin? Karena banyu itu kalau malam jadi tempat guringnya jin. Yang kedua barangkali mengapa jadi makruh inggi bahira bakamih di batang sungai kalau ku gugur kan malam tuh kan kadep kalau iki sabehari pang tahun tuh nang waini nang lampu nyarak di ada kalau kejadian ulun bisa ceramah daerah pagar alam, tahu juga di pagar alam kah pagar arwah lah, daerah Karang Intan kah yang. Nah itu ada orang Sungai Tabuk kah Sungai Rangas kah meninggal gara-gara turun ke batang sungai. Nah timbulnya di daerah situ pas kampung ulun yang maisi ceramah itu nah di bawah warung nih bang guru nah timbul kayak orang tua pang juga rupanya sidin tak salah bejajak karena ngapa kalah gugur nah dua sudah ya kalau nih yang ketiga barangkalinya yang ketiga kalau kau turun nang malam-malam itu disambar buaya. Itu kejadian di Sampit Samuda itu kan sungai Ganal juga tuh. Jadi turun malam entah apakah sekalinya sambar buaya. Ih kada taya
Adinta itu pang barangkali lah, bukan dilarang pang mak buru kayak pakan kada ubihira lah gitu ta. Cuma woi ini nyaman aja pang woi sih nyaman aja di rumah masing-masing woi ini paham ya kelak. Cuma sekadar kita mendengar hukum aja. Apa hukum bak kami bahira di banyu sedikit, apa hukum bak kami bahira di banyu banyak, apa hukum nang mengalir lawan kada mengalir. Mudahan malam ini mendengar, mudahan paham insyaallah. Nah, dinta sama itulah barangkali lah. Nah, dinta nah, nyaman ke batang sungai itu berdua juga apa maunya malam-malam juga. Dinta kada haram untunglah. Sekali lagi kada haram. Jadi bak kami bahira di batang sungai baik malam baik siang itu kada haram. Paling ada masalah makruh aja. Kan ulun buati hajanya sudah. Dinta. Nah, sudah kita bebulik pulang ke kitab. Napa pulang sadar enggak? Dan jika berubah air itu ya kah maka najislah ia, tiada sah mengangkat hadas kecil nang banyu banyak tadi atau hadas besar mandi janabat dan menghilangkan najis dengan dia banyu banyak cuma berubah karena najis han bujur. Nah itu untuk dijaga tuh lah, dijaga. Syahdan. Nah apalagi tuh bacaannya? Dimaafkan daripada najis itu. Nah alhamdulillah babul istis. Nah ini ngarannya babul istisna di kitab. Dimaafkan dari najis itu. Bangkai binatang yang tiada mengalir darahnya seperti apa itu tuh kambing kah? Kambang kumbang tahu ay ulun gitu supaya nang pian tuh menjaga gitu nah gitu. Kambang kambing kumbang itu apa tuh bahasa Melayu hari datang kambing salah kumbang menyunting kambang datang kambing kumbang terbang umak ingalihnya ibari membaca Melayu tuh itu nya kan sama tulisannya jadi kita pintar itu nah membaca karinah najrul lahik wasabik itih kanan itih kiri itih muka itih belakang apa barisnya ini itu karinah haranya al karinah najrus sabiki wal lahiki itih kalimat terdahulu itih kalimat terdudi itu namanya memandang karinah sama yang menyuberang tuh itih kanan itih kiri jangan menyuberang timbuk ini langsung menyuberang rujuk orang gitu tak kalau kau ada melihat orang. Nah dinta jadi apa tadi kumbang menyunting kambang datang kambing kumbang terbang gitu tuh bahasa Melayu tuh lah. Ulun yang gerigitan tuh pian santri datang ke ulun Guru Anor pian ini kan hantu nahu nih ulun hantu nahu itu minta berisiakan cinta ulun erapakan dulu di hati nih oh bacaannya kadang ngalih ini makana kauluka innaka waliyun salah aja kurangnya betakun saya menyalahkan pintar aku kah pintar ikam kah bisa sombong nih makana kauluka innaka waliyun ya kadejer yang bujur makan kulak inak walai astagfirullahaladzim Melayu sekalinya ulun nama irapakan makana kauluka inaka sekalinya makan kulak inak walai aduh pintu orang alabiu dibungulinya sampai wahnya kada tatahuri ulun nah dinta telah bujur jadi itu nih babul istisna jadi sahdan dimaafkan daripada najis itu hingga bangkai binatang yang tiada mengalir darahnya seperti kumbang ya kah kumbang itu punya kita belah awaknya adalah darahnya mengalir kadeda jar guru bahari waktu mengaji
maminandui binatang yang mengalir darah lawan kada mengalir, damun sail lawan damun gairu sail, itu jasinan matinya bebau. Munya mati bebau itu darahnya kadusa dibelagin. Munya matinya bebau mengalir, berarti darahnya banyak. Nyenang maulah bau tuh si darah. Paham? Munya mati kada bebau, berarti darahnya kada. Pian sualah mendengar bau samut mati, bau kutu mati, bau pipijit mati. Belum ada lagi terdengar. Kalau tikus bang bisa, berarti munya tikus itu kada bab istisna. Tikus kada bab istisna, karena tikus itu matinya bebau. Kucing guru mau gini aja apa di tikus. Dan samut juga tuh. Dan samut, nah samut ini punya bangkai, nah najis, cuma najisnya dimaafkan. Jangan seorang menajunilah, ingat seorang tetajun, gitu, seorang tanah. Jadi samut itu termasuk bangkai anu nang kada mengalir darahnya, gitu. Dan cacak, iyalah cacak juga lah. Cacak ini barangkali cacak halus lah, gitu. Cacak ganal teke, gitu. Di kitab itu aja cacak itu ada dua, ada cacak kecil namanya wazak, kalau cacak besar namanya samun abras. Pun kada salah di kitab tuh sama itu. Berarti cacak ganal itu najis, berarti najisnya kada dimaafkan, gitu. Kira-kira kita kada minum juga soleh. Gugur cacak dia nak. Pian maulah banyu teh, gugur cacak. Kira-kira buang cacak minum kah? Ulun diupahi gitu ada kon. Dan lalat juga kah? Nah lalat tuh bahasa Arabnya zubabah. Ya kalau iza zuba aba munya dikibah inya datang pulang, itu lalat. Cuma pian ulun pernah singgah di warung makan di daerah Kandangan. Inggih, ternyata ulun lihat di warung makan itu beandak cangkir beisi banyu berendam kayu manis. Ulun nih pertanyaan di hati nih, apa nih? Gitu tak? Julun apa ini? Kayu manis jan. Macam apa? Mausir lalat. Karena rumah makan orang tuh kayaknya parak sampah. Dasar kada belalat. Rupanya mujarubat juga lah. Jadi nang mana-mana bawa warung ya kalau nang lalat rancak, kalau ulun lihat di pasar sayur itu rajin ulun lihat banyu tuh digantung orang, kena diayun orang. Aur ayunan aja hidup. Ya kalau mausir lalat tuh punya diusir datang pulang, ngarannya gini zubabah. Iza zuba aba munya diusir, ija turida rajaa. Ini munya diusir datang. Lalat tuh dinto, oh pundukan, munya kawa hidup kayak lalat. Disariki guru, didiriakan guru, dimamai guru. Jangan ampih mengaji lon sidin. Paham ya kalau? Ini hanya sehari didiriakan sidin. Isok ada lagi turun. Berarti kita bungul pada lalat. Lalat aja berakhlak nang kayak akhlak lalat. Diapai guru kah tatap mengaji lawan sidin. Mudahan paham insyaallah. Nah, dinta. Ulun ini ada juga pian melihat di muka rumah orang itu butul beisi habang. Kayaknya kada jauh langgar kita sini. Apa isinya tak? Satruk kah? Kasumba. Napa jar? Supaya kucing jangan bahira. Pertanyaan ulun, bujurlah kada bahira. Tatap ya bahira inya. Pinta. Atau tak kurang kah? Tak kurang juga lah nggih, tak bahira. Pinta ngaran kucing lah. Yang hebat itu bu untungnya itik ala biu. Itik
itik alabiyo tuh munya mau masuk langgar lawan masuk masjid mun hendak bahirenya keluar. Bujur nanti kada alabiyo kada itik alabiyo munya mau masuk masjid masuk langgar mun hendak bahirenya keluar tahin keluar pada itiknya aja bang keluar paham lah. Nah sudah dapat alabiyo malam ini dinta belas dendam kapian orang. Dintu tulah lalat tulah nyamuk sama nyamuk termasuk binatang yang kadang mengalir bangkainya soalnya tataguk nyamuk. Bahkan derian benganga orang ditutupi muha tuh untung tuh benganga di mah ada rangit masuk tataguk itu telah lalat. Ulun lihat di dalam kitab itu jar binatang yang paling bungol adalah anu jubabah tadi, lalat tadi. Nanti itu lalat biranga apa tuh yang anu kita andaki banyu nya begugur ke banyu. Nah, pangarannya tak yang halarnya paget-pagetan apa? Larun. Itu tak. Larun tak itu binatang yang paling bodoh, ajhalul hayawan. Mengapa jadi ajhalul hayawan? Li'annahu yulqin nafsahu ilal halak. Inya menggugurkan dirinya kebinasaan. Jadi punya ada orang bunuh diri, nah mirip lalat sudah. Itu binatang yang bungol itu. Orang hendak hidup kalau kahilir beubat. Seorang sihat anak bemati. Aku bemati, jar. Betajun ke irigasi. Untung menang tukang unjun tuh mah menolongi, menggerem buah. Imbah diangkat oleh paman, apa ada paman tukang unjun tuh berabut mengolah napas buasan. Uji sikong aku. Imbah sadar, napa ikam membunuh diri. Ulun sakit hati, pacar ulun kawin. Uji paman unjun kami dia apa ya? Ujur juga. Ini nang bahasa singgot ada, nang bejanggot ada, nang anum ada, nang tuha ada. Nah kami ini belu sebenarnya. Ujur juga. Orang gering aja hendak berubat, seorang sihat anak bermati lah. Jadi binatang yang paling bungol tuh lalat. Itu di kitab tuh. Mengapa garang ajhalul hayawan li'annahu yulqin nafsahu ilal halak. Sama itu. Lah itu jadi ya nang gugur dia tuh tadi, gugur di mana? Di banyu. Kayak apa hukum banyu? Nah, kita terusakan dahulu. Jadi barang sebagainya. Maka jika termasuk, nah garisi termasuk lain dimasukkan. Termasuk tuh inya seorang. Ya kah? Suatu daripada bangkai binatang yang tersebut itu ke dalam air yang kurang daripada 2 kulah, ya kah? Atau benda yang cair. Ada kaidah di kitab Bajuri, ada kaidah di kitab fikih, al-ma'i'u itu benda cair, termasuk minyak. Al-ma'i'u itu kalma'il qalili wa in balaga qullataini. Benda cair seperti minyak gas, minyak lamak, pertamak, pertalit, kopi, susu, teh, itu namanya ma'iun, bukan ma'un. Itu kalma'il kalil, ini hukum banyu sedikit. Wa in balagal kulatain, sekalipun minyaknya itu, sekalipun kopi itu 2 kulah, ini kayak hukum banyu sedikit. Munya keguran tahi cacak berubah kada berubah, selesai. Paham? Nah, dinta. Ini keguguran lalat haja, alhamdulillah lalat haja. Maka tiada garisi tiada najis, maka tiadalah najis, alhamdulillah. Maka tiada najis itu air. Nah, kada najisnya asal gugur saurangan lain digugurakan. Nang kaya tadi yang kaya nang banyu, lalu kita tajunakan gula. Di dalam gula ada samut mati, kita itu gawian kita ngarannya. Al asya idza daqat saat. Sesuatu tuh munya sempitnya jadi luas, munya inya gugur saurangan itu maaf.
al asya ijat tasaat kita paling itu dokat. Sesuatu itu munyal beluas-luas jadi sempit. Saurang menajunakan najis. Paham insyaallah? Itulah hukum kita, fikih kita. Nah, ditatelah jangan ada perbuatan kita buntungai. Kalau ini aja tajun saurangan kada jadi mas Allah. Paham insyaallah? Guru kami kami duduk di warung. Ternyata teh kami ada samut mati. Kayak apa kami? Kadu saya ganti-gan. Buang samutnya lah, minum banyunya. Jangan buang banyu makan samutnya. Makan samut bungul aja orang wihari. Nah, ditata makan hambayang yang kada kanyang, nyata hambayang kada kanyang. Jadi oleh karena itu anu aja kita meyakini orang itu tadahulu apa? Gula atau tadahulu banyu juga kita yakini samutnya itu waktu tajun masih hidup. Ketika diharu hanya innalillah. Anu piniknya pusing. Waktu tajun tadi samutnya hidup. Sama itu aja buntung kada usah gen warung pun warung ini tolong gantiakan nah. Ini ada samut. Kami belajar malam salam najis semalam. Anu jangan terlalu ekstrem. Anu sangka baik aja. Buang samutnya kada usah gen 4 majib maliki sapi aja gen. Buang samutnya, minum aja banyu tehnya. Kada usah pian datang, nih mana dahulunya gula lawan banyu, mana dahulunya bang. Pintu, pian tadi mau membuat samutnya hidup apa mati kah? Pintu, ya ampun banyu teh aku kada tahu. Tuh cari isi CCTV seorangan. Mengalihi hidup nih jangan mengalihi jiwa. Bahkan tok aja burit jangan dibasuh. Iya kalah. Nah lain tak cirit aja dibasuh. Dinta. Atau apa lagi tak? Benda yang cair, melainkan jika ada ia baru berubah. Punya samutnya banyak ribuan mau berubah. Atau disengajanya. Ada kalau disengajanya memasukkan bangkai itu ke dalamnya. Kenapa jawabnya? Menajislah iya. Berarti banyunya najis. Mudahan paham. Ada kaidahnya sama ini. Al-warid aqwa minal maurud. Orang yang mendatangi lebih kuat dari yang didatangi. Kalau di Fathul Mu'in itu jar li annahu amil jar. Karena yang mendatangi itu amil itu orang yang memperbuat. Hidup ini mudahan ketujuh beramal. Hidup ini mudahan ketujuh garak. Orang ketujuh garak, ketujuh olahraga, ketujuh begawi itu sehat. Ada dokter itu cuma dokter Jepang, umurnya 100 tahun, ditanya mengapa dokter pian panjang umur, jawabnya satu, jangan pensiun. Jangan pensiun ya jawabannya. Jadi kayak apa jangan pensiun? Bisa ya maulah aktivitas nang baik pulang. Sekalipun sudah pensiun nang kayak ini nah kita dudukkan ini aktivitas karena baca Quran, hadir ke majelis ilmu, ya kalau apakah bakabun kah atau apakah begini di rumah bersesapu kah, ada garak awak nih ada. Hidup punya begana, baku darah. Mudahan paham. Jadi sekali lagi al-warid aqwa minal maurud, yang mendatangi lebih kuat dari yang didatangi. Karena amil itu, karena warid itu amil, maurud itu atil itu utlah nganggur libur kada begawi. Subjek dengan objek tak bagus mana? Yang belajar bahasa Indonesia, subjek dengan objek tak bagus. Subjek, karena subjek itu kan mendatangi, objek wisata tuh didatangi. Bagus subjek daripada objek. Pemain lawan penonton bagus mana? Pemain daripada penonton. Pemain bergerak, penonton beganaya. Paham buntang? Jadi langkar mana bagusnya fa'il dengan maf'ul bih? Bagus fa'il daripada maf'ul bih. Mana bagusnya memberi lawan diberi?
memberi daripada diberi. Mudahan paham. Jadi warid itu kuat nya amil. Nya amil. Kalau nang didatangi itu nya atil itu kan begana aja inya. Begana aja. Yang mendatangi itu kan begarak toh. Nah, dengarkan ulan. Baju karena najis, karena kami anak. Ada banyu sebiskum, kita culup. Siapa yang mendatangi? Banyu mendatangi najis atau najis mendatangi banyu? Najis mendatangi banyu. Berarti siapa yang harat? Najis. Berarti napa hukum banyu yang dicolop? Mutanajis. Ini baju pulang, baju karena ini baju karena najis. Ambil banyu kubuy. Tahu juga di kubuy? Berarti munya di kubuy, berarti banyu mendatangi tuh tanah ya di bawahnya tuh tanah. Nah, banyu mendatangi najis, siapa nang manang? Banyu, berarti banyu nang gugur di bawah kada najis. Mala Buddha minhu semalam. Mudahan paham insyaallah. Jadi orang yang mendatangi lebih kuat daripada yang didatangi. Urudul ma alan najasah azalaha. Banyu mendatangi najis, si banyu menghilangkan najis. Urudun najasah alal ma najasathu. Munya najis mendatangi banyu, maka si najis menjadikan najis itu banyu. Mudahan paham. Insyaallah paham. Kemudian paslon hingga situ sallallahu ala Muhammad. Al-Fatihah.